يا لطيفا بالعباد، الطف بنا واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التبرم والفساد. يا لطيفا بالعباد، الطف بنا واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التبرم والفساد. نسأل بطه والعباد، أهل السرائر والوداد، وبحق تنزيل الجواد، تحيي البلاد مع العباد. يا لطيفا بالعباد، واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التبرم والفساد. عبدك ببابك واقف، ومن عذابك خائف. يا ذا الجلال والكرم، نطلبك ترحم من جرى، وامح الكبائر واللمم، وافتح لنا باب السداد. يا لطيفا بالعباد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التبرم والفساد. يا رب وارحم ضعفنا، ووسع العيش لنا، ولا تؤاخذ من جنى، إنك لطيف بالعباد. يا لطيفا بالعباد، الطف بنا واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التبرم والفساد. يا أهل بيت المصطفى، يا أهل الكرم وأهل الوفاء، غيثوا عبيدا قد هفا، حائر مضيع للمعاد. يا لطيفا بالعباد، آمين. الطف بنا واسق البلاد. فادركوه بالثبات وأسعدوه قبل الممات بخير عيش في الحياة وحسن ختم مستجاد. يا لطيفا بالعباد الطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد. ثم الصلاة على الرسول خير الأنام أبي البتول ما لاح برق في الفصول والآل والصحب الجياد. يا لطيفا بالعباد الطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة بنية القبول وتمن السلام إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى ما نوى به سلفنا الصالح، وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. Al-Mukarramun wal Muhtaramun yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai, para habaib, para zuriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita doakan para zuriyah Nabi, para habaib, mudah-mudahan senantiasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala panjang umur dan kesehatan. Wabil khusus kita doakan kepada Al Habib Umar yang sedang berdakwah. Mudah-mudahan diberikan Allah Subhanahu wa taala kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, para tetuha masyarakat, para jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salehah. Mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Dan salawat atas Nabi kita, junjungan kita, ikutan kita, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mari sama-sama kita memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Dalam hati kita saja ku i'tikaf dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Menyambung pembacaan kitab kita Mabadi Ilmu Tasawuf, insya Allah pada malam hari ini kita membaca kesimpulan yang terakhir daripada bahagian yang keempat daripada akhlak kita, budi pekerti kita, yaitu masalah taat batin. Jadi insya Allah malam hari ini kita selajur batamat, bakhatam kitab, dan kita terakhir nanti batahlil untuk pengarang ini kitab. Mudah-mudahan pengarang ini kitab senantiasa mendapat curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kepada kita mudah-mudahan barakah membaca kitab ini, mudah-mudahan kita barataan dapat madad ilmunya, dapat barokahnya, dapat manfaatnya, bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan barakah kita membaca kitab ini, Allah jadikan kita sebarataan orang-orang yang berakhlak dan berbudi pekerti, baik secara zahirnya, secara batinnya. Dan mudah-mudahan Allah buangiakan jua sifat-sifat nang kada baik di dalam hati kita, tingkah laku kita, baik secara zahir dan secara batin. Amin ya rabbal alamin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala. Telah kita pelajari, ujar sidin, 10 perkara sifat kepujian atau taat batin semalam. Ada 10 itu. Yang pertama yaitu kita disuruh untuk taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sifat-sifat kepujian lainnya yaitu khauf, takut kepada Allah. Kemudian kita senantiasa bersifat zuhud di dalam hati, yaitu kita jangan merasa bangga dengan apa yang kita miliki. Hendaklah di dalam hati kita ini, apa yang kita miliki, kita pandang itu adalah lain ampun kita, itu ampun Tuhan. Kemudian nang ketiga, akhlak nang di batin itu adalah yaitu hendaklah kita ini sabar. Sabar ketika mengerjakan perintah Allah, ketaatan, sabar ketika meninggalkan dosa, maksiat. Kemudian nang ketiga, sabar ketika kedatangan bala dan musibah. Kemudian nang keempat, kita disuruh untuk bersyukur kepada nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kelima lah, syukur kepada nikmat-nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Mudah-mudahan kita ini diberikan Allah di dalam hati kita kada membeda-bedaakan lawan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita kada membanding-banding antara nikmat dan bala yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Kemudian nang keenam, yaitu hendaklah kita di dalam berbuat ibadat, dalam berbuat kebaikan, melakukan apapun, hendaklah disertai dengan ikhlas dan niat yang benar di dalam hati kita. Kemudian nang kedelapan, hendaklah di dalam hati kita ini memiliki akhlak, yaitu mahabbah, cinta kepada Allah. Kemudian nang kesembilan, yaitu semalam ridho dengan qada dan qadar yang ditentukan Allah, nang ditetapkan Allah, nang diputusakan Allah lawan kita. Mesti kita senang, mesti hati ini gembira. Mudahan kita ini sabarataan bujur-bujur menjadi manusia, menjadi manusia, yaitu nang disebut dengan menjadi sebenar-benarnya hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang senantiasa menerima apa nang dijulungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini semalam adalah untuk menyempurna iman kita. Kemudian nang ke-10, yaitu kita disuruh semalam hidup ini, ya kah, jangan merasa hidup salawasan. Hendaklah kita mengingat-ingat akan kematian. Nah, itu 10 macam jar sidin sifat kapujian. Yang diwajibkan tiap-tiap mukallaf, orang nang balig baakal, mengetahui dan mengamalkannya adalah yang terakhir daripada bahagian takwa kepada Allah. Yang empat bahagi tersebut, yang di antaranya adalah sebagai wasilah kepada yang dimaksud, seperti taubat, khauf, takut kepada Allah, kemudian zuhud, kemudian sabar. Dan yang dimaksud dari semua taat batin itu mahabbah dan ridho. Keduanya itulah akhir tujuan yang kita tuntut, dan inilah juga yang setinggi-tinggi maqam bertaqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan dari 10 sifat nang baik, taat batin nang di dalam hati kita ini nang 10 itu, mudah-mudahan dari 10 itu dua ini kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu mahabbah, cinta kepada Allah, kemudian ridho hati kita. Ya, jadi nang 10 itu kesimpulannya dua, mahabbah, cinta, kemudian ridho. Nah, ini kesimpulannya dari nang 10 jadi dua. Nah, mudah-mudahan kita dibari ini. Apabila kita sudah menyatakan cinta lawan Allah, nah, berarti kita kada mungkin kan, mustahil. Kalau orang itu cinta, kada mungkin kada katuju. Nah, lawan apa nang dijulungi oleh orang nang kita cintai. Nah, itu. Kalau kada, bisa palsu cintanya. Nah, itu. Jadi bilanya dijulungi Tuhan, saumpama garing, sakit, ya kah? Nah, karena nang menjulungi ini adalah kekasih, orang nang kita cintai, nah, bagamatan kita. Jangan sangkal hati, jangan sakit hati. Belajar kita ini ridho. Belajar kita ini menyukai apa nang dijulung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita barataan kawa menuruti akhlak-akhlaknya orang-orang soleh. Amin ya rabbal alamin. Karena orang-orang soleh itu bila dapat sakit, bila dapat garing, dapat bala, ujian, cobaan, mereka itu sangka baiknya tuh kuat lawan Tuhan. Apa ujar mereka? Jar Nabi, "Idza ahabballahu ta'ala abdan ibtalah." Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sudah cinta lawan seorang hamba, ibtalah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan ujian cobaan kepada inya itu. Nah, jadi kita berharap bila seandainya kita ini diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan kita ini ada masalah, ada ujian, cobaan, dan lain-lain sebagainya, hendaklah kita itu belajar mengerti, belajar paham, dan kita mesti meyakini apa nang datang wadah kita itu saikung aja urang nang menjulungi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang nang kita cintai. Nah, mesti kita himung, kita ridho, gembira hati kita. Nah, itu. Mudahan barakat nang kita garing, kita sakit, ada nang diarit, mudahan itu tanda Allah cinta lawan kita. Nah, itu. Keduanya itulah, ya kah, mahabbah lawan ridho ini adalah akhir tujuan yang kita tuntut. Dan inilah juga yang setinggi-tinggi makam bertakarub kepada Allah. Kemudian, sebelum kita mengamalakan taat batin yang 10, karena tersebut itu hendaklah terlebih dahulu kita membersihkan hati daripada sifat-sifat kerusakan yang ada pada batin kita. Nah, jadi sebelum kita mengamalakan nang 10 macam taat batin itu, ya kah, hendaklah kita membersihi hati kita, batin kita daripada sifat-sifat nang kada baik, sifat-sifat nang rusak di dalam hati kita. Napa semalam? Ria, sombong, ujub, ya kah? Nah, itu dibersihi di dalam hati kita. Mun kada, kada kawa kita maamalakan nang 10 nang terpuji ini kena. Karena dua macam sifat ini tidak dapat berhimpun pada seseorang. Nah, kada kawa. Kada kawa orang itu kena handak baisi ngarannya mahabbah kepada Allah dan ridho kepada takdir qada dan qadar Allah selama penyakit batin masih ada di dalam hati kita. Kada kawa. Malahan semua amal kebaikan zahir dan batin tidak diterima. Nah, ya ini sebelum dapat menghindarkan, menghilangkan kerusakan hati itu, dan sebelum bertaubat daripada kesalahan yang telah dikerjakan. Nah, oleh karena itu sifat kepujian yang pertama semalam apa? Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya baampih tadi dari sifat-sifat nang kada baik. Jaka umpama hidup ni sombong, ampih sombong. Jaka ibarat hidup ni apa ngarannya, dengki, ampih dengki. Jaka ibarat hidup ni baamal berbuat kebaikan katuju ria, katuju sum'ah, katuju ujub, ampih. Nah, munnya kada, kada kawa kita cinta kepada Allah, kada kawa kita ridho lawan Allah. Demikianlah tersebut dalam beberapa hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa tadi? Yaitu selama ada sifat-sifat nang kada baik di dalam hati kita, amal ibadah kita itu ngalih untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk pegangan kita, nah ini nih bagus nih. Untuk pegangan kita nih, nang gasan kita amalakan hari-hari, cukuplah ujar sidin kita mempelajari dan maamalakan sebuah hadis yang didengari oleh Sayyidina Muaz bin Jabal dari Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan oleh Ibnul Mubarak yang diterjemah dan diringkaskan. Nah, ini pada suatu hari Muaz bin Jabal ini diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu ilmu, satu nasihat, satu papadah yang sangat berharga luar biasa. Dan ini jua menjadi perpegangan kita berataan. Nah, kata Muaz bin Jabal, Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, jar Muaz. Jar Rasulullah, wahai Muaz, dengarkanlah olehmu hadis ini. Jika engkau peliharakan akan dia, kita amalkan, maksudnya hadis ini, bergunalah, bermanfaatlah untukmu terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, kena kita nyaman berhadapan lawan Tuhan, batamuan lawan Tuhan nyaman. Dan jika engkau lupakan, putuslah pembelaan untuk dirimu. Nah, kena bilanya kita kada maamalakan apa nang disampaikan Nabi lawan Muaz ini, kita bakalan kada selamat kena kita. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai Muaz, Allah telah menjadikan tujuh orang malaikat sebelum Allah menjadikan langit dan bumi. Nah, jadi jar Rasulullah, wahai Muaz, sebelum Allah menjadiakan langit dan bumi ini, Allah lebih dahulu menjadiakan tujuh orang malaikat. Dan setelah dijadikannya, malaikat tadi diperintahkan Allah, tiap-tiap malaikat itu menunggu tiap-tiap pintu langit yang tujuh itu. Jadi setiap pintu langit ada malaikatnya. Dari langit pertama sampai langit ketujuh, tujuh ikung malaikatnya. Maka manakala naik malaikat hafazah membawa amal ibadat manusia yang di bumi yang dikerjaakannya dari pagi sampai sore. Nah, jadi amal ibadah kita ini, amal ibadah kita, kebaikan kita, baik nang berhubungan kepada Allah atau berhubungan kepada manusia, mulai baisukan kita menggawi nih sampai sore, bahkan sampai malam. Itu seberataan ada malaikatnya nang menjaga, nang memelihara amal ibadah kita itu. Malaikat apa ngarannya? Malaikat hafazah. Nah, kemudian malaikat hafazah ini inya membawa amal-amal kita itu daripada amal ibadah sembahyang, puasa, sodakoh, haji, jihad, dan lain-lainnya. Amal itu kelihatannya bercahaya. Nah, ini. Jadi amal ini tadi, nang ngaran sembahyang, puasa, sodakoh, jihad, ya kah? Itu seberataan dibawa oleh malaikat dari langit bumi ini kepada langit pertama sampai langit ketujuh, itu bercahayanya luar biasa. Bahkan cahayanya itu berbeda-beda. Ada nang bercahayanya itu jadi sidin apa? Gilang gemilang, bercahaya banar. Nah, tetapi apa? Setelah sampai di pintu langit pertama, berkatalah penunggu langit itu, yaitu malaikat di langit pertama, "Berhentilah engkau dan kembalikanlah amal si pulan ini dan pukulkanlah ke mukanya." Nah, ini nih amal nang tadi, amal nang bercahaya tadi tuh nah. Nah, disuruh malaikat apa? Disuruh membulikakan kepada orang nang ampunnya amal. Dan disuruh manawakakan ka muhanya. Karena dia adalah orang yang mangupat, manggibah. Aku diperintahkan menahan amal orang yang mengupat atau menggibah ini melalui tempat ini, yaitu langit yang pertama. Nah, jadi malaikat langit pertama ini ngarannya adalah Babul Ghibah. Nah, ini. Jadi nang kaya apa haja cahayanya bagusnya amal seorang hamba, tapi bilanya inya ini manggibah orang hari-hari, menyambati orang, membuka aib orang, katuju menjelekakan orang, maka amal ibadahnya itu kada kawa naik ke langit nang pertama. Inggan pertama gugur sudah. Maka banyak lagi nih, tujuh. Nah, jadi nang pertama ini mudah-mudahan ai kita diberi pertolongan oleh Allah, kawa menjaga lidah ini, jangan menyambati orang. Nah, ini jangan nyambati orang. Jadi dikurangi lantih. Nah, jangan lantih. Napa gantiannya supaya jangan lantih? Barang ai diganti nang baik-baik. Salawat kah? Besair nang tadi kah sarungan? Biar ya sambil menangis-nangis kada apa-apa jua. Dibawa beistighfar kah? Bawa baca Quran kah? Nah, kalau nya bakawan-kawan pang, bakumpul-kumpul, barang aja dipandir masalah ilmu. Masalah ilmu, masalah akhlak. Itu aja nang dipandir. Jangan mamandir keburukan orang, jangan mamandir keaiban orang. Nang orang nang kita ceritakan itu inya kada senang. Bilanya inya mendengar itu gibah ngarannya. Nah, mudah-mudahan kita barataan kita jangan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hati apa, hati kita ini atau lidah kita ini ya kah katuju ngobrol. Ngobrol nyambati urang. Nah, ini gibah. Kada kawa naik amal kita kena. Hanya di langit pertama sudah gugur kita. Kemudian naik lagi malaikat hafadzah nang membawa amal hamba dari bermacam-macam ibadah yang dikerjakannya. Nah, macam-macam. Kelihatannya gilang gemilang bercahaya seperti sinar matahari. Nah, bercahaya banar amalnya. Hingga sampai malaikat itu taajub, bingung, heran inya. Uma janya nini amal siapa ini? Bagusnya, bungasnya, bercahaya luar biasa. Mulai langit bumi ini nah dibawa ke atas bercahaya luar biasa. Nah, berarti kan bagus banar amal orang nih kan. Nah, bagus banar amalnya, bungas banar amalnya. Hingga sampai di pintu langit nang kedua, nah berartinya langit pertama selamat. Berarti orang hidup ini kada pernah nyambati orang. Nah, langit pertama selamat. Kadada menggibah orang kadada, namimah kadada. Selamat. Nah, imbah langit nang kedua, maka kata penunggunya, ujar malaikat nang menunggu pintu langit kedua, berhentilah engkau. Jangan melalui di sini. Kembalilah, kembalikan amal ini kepada yang ampunnya amal dan pukulkan ke mukanya karena dia suka bermegah. Nah, ini. Jadi kita hidup di dunia ini, apapun yang kita miliki, baik itu harta, baik itu ilmu, pangkat, jabatan, kedudukan, kekayaan, apapun, jangan merasa memiliki. Nah, ini ilmunya. Jangan merasa memiliki. Bilanya merasa memiliki kena, ya aku, aku tuh. Nah, lalu handak baarai. Bahasa kita tuh baarai itu napa ngarannya? Baagak-agak. Maagakakan harta, maagakakan pangkat, maagakakan kedudukan, maagakakan kekayaan, maagakakan ilmu, maagakakan macam-macam. Nah, ini. Jadi hati-hati kita. Jadi apa nang kita miliki mesti di dalam hati kita ini ada sifat zuhud di dalam hati kita. Napa tadi? Memiliki tapi kada merasa memiliki. Insya Allah selamat kita. Nah, jadi kadada ai nang dikoyo-koyoakan, nang dibangga-banggaakan lawan orang tu kadada, handak baagak lawan orang tu kadada. Amunnya kada, kita di langit pertama ini bisa kada selamat kena. Amunnya kita ni ketuju baagak-agak hidup. Nah, ini. Ini langit kedua. Dan naik lagi malaikat hafadzah membawa amal seorang yang amat baik kelihatannya. Setelah sampai di pintu langit ketiga, kata penunggunya, "Berhentilah engkau, kembalikanlah amal orang ini dan pukulkan ke mukanya karena dia orang yang sombong." Nah, ini. Jadi menyambati orang kada, selamatnya langit pertama kan. Kemudian hidupnya ini kada babangga-bangga, kada baagak-agak. Nah. Tapi nang ketiga sombong. Nah, ini. Sombong tu apa gerang? Maanggap orang tu kecil. Maanggap orang tu hina, maanggap dirinya mulia. Jadi orang sombong ini dalam hatinya itu maanggap dirinya tu besar, maanggap dirinya tu mulia, maanggap dirinya tu haja nang baik, urang kada nang baiknya, urang jahat berataan, inya haja nang baik. Nah, itu. Jadi orang sombong ini memuji kepada diri, mahina lawan orang lain. Nah, kada kawa naik jua amalnya nang ketiga ini, sombong. Dan di langit yang keempat ditunggu oleh malaikat ujub ngarannya. Nah, ini. Jadi langit pertama selamat, langit kedua selamat, langit ketiga selamat, langit nang keempat gugur, dibulikakan urang amal, suruh manawakakan ka muhanya jua. Napa tadi? Ujar malaikat, inya itu menyambati urang kada. Imbah itu sombong kada, baagak-agak, bamegah-megah kada, tapi inya waktu baamal ujub. Nah, ini. Apa ujub tadi? Bangga lawan diri. Nah, ini. Urang ujub ini merasa inya tarus nang kawa. Lupa lawan Allah, merasa inya nang baik, ya kah? Urang tu kada nang baiknya. Merasa inya nang banyak amal, urang kada banyak amal. Ya, ibarat dunia ni nah aman. Dunia ni aman, tentram, damai, ya kalo lah, kadada bala, kadada musibah. Ini seorang pang berdoa tiap malam jar. Nah, itu dah. Merasa inya. Nah, ini nih hati-hati banar. Jangan ada ujub. Jadi urang ujub ini baamal, baibadah lawan Tuhan, berbuat baik lawan makhluk Allah, lawan manusia, lupa lawan Allah nang menolong, nang membantu. Rasa inya. Lalu rasa wah, rasa paiyanya. Nah, itu ujub ngarannya. Nah, ini langit keempat. Jadi jangan ada ujub. Jadi ingatakan kita, bilanya kita baamal, baibadah, berbuat kebaikan lawan manusia, ingatakan ini kehendak Tuhan. Ini perbuatan Tuhan, ini patunjuk Tuhan, ini pertolongan Tuhan. Nah, jangan merasa saurang. Ingat-ingat lawan Tuhan. Nah, itu. Jika orang yang beramal itu bersifat ujub, amalnya tidak boleh naik melalui langit nang keempat. Nah, ini. Dan di langit kelima ditunggu oleh malaikat hasad. Orang nang hidup di dunia ini bersifat dengki kepada orang. Nah, ini. Jadi langit pertama lepas. Selamat nih. Langit kedua selamat, naik. Langit ketiga selamat, naik ke langit keempat selamat. Nah, ini menyambati urang kada, babangga-bangga, bamagah-magah diri kada, sombong kada, ujub kada, bagus banar amal ibadahnya, hatinya tadi, tapi lawan urang dangki. Kada kawa melihat urang pina nyaman tuh sakit parutnya. Mauk kepala, sakit kepala. Ini. Jadi urang dengki ini urang nang kada ridho lawan takdir Tuhan. Dan ingatakan, urang dengki ini orang nang sudah copot imannya. Kenapa jadi copot? Karena orang dengki ini ada sifat dalam hatinya itu hendak maatur lawan Tuhan. Inya kada ridho apa nang diandaki Tuhan di dirinya itu. Diandaki Tuhan miskin, inya kada katuju, muar, kada katuju, kada senang lawan orang, lawan dangsanak, lawan kawan, lawan siapapun nang kehidupannya nyaman, sukses, bahagia, maka nyaman tu pang hatinya, nang kaya dikacak hantu beranak. Nah, itu. Sakit banar hatinya. Itu dengki tuh. Nah, jadi hati-hati banar nih, jangan dengki. Jadi bilanya melihat orang nikmat, orang nyaman, orang bahagia itu, usahakan muntung ini baalhamdulillah. Itu mati iblisnya. Jadi iblis tuh bilanya orang tuh, nah, kita melihat orang tuh nikmat, nyaman, bahagia, sukses, ya kah, kehidupannya. Kita itu hancap-hancap lidah nih maucap, "Alhamdulillah, inya dibari nikmat oleh Allah Ta'ala." Lalu kita nih berdoa jua, "Allahumma ja'alni minhu." Ya Allah, mudahan ulun kaya inya jua. Itu tekantut-kantut iblis tuh bukah. Nah, kalah iblisnya. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan di hati kita nih jangan ada dengki dalam hati kita kepada sesama. Sudah ulun kisahakan lawan ibu-ibu semalam. Iblis nih, iblis tuh bailang lawan Fir'aun. Nah, Fir'aun diilangi oleh iblis. Iblis nih jaka ibaratan tuh dendam lawas jua. Muar melihat Fir'aun nih, nya mengaku Tuhan. Diilanginya. Jadi nih kita nih hati-hati kita nih kalau pina diilangi iblis. Kalau aja jam 3, jam 2 diilanginya. Nah, Fir'aun tuh diilangi oleh iblis. Ujar iblis, nah, mengatuk lawang Fir'aun. Ujar Fir'aun nang mengaku Tuhan nih, siapa di luar? Nah, siapa di luar? Ujar iblis, amun situ Tuhan, masa kada tahu lawan nang di luar? Ya, kalau Tuhan tuh kan pasti tahu. Tapi ujar iblis, mana mesti kam nih Fir'aun ai mengaku Tuhan, tapi kada tahu lawan di luar. Ai ja, jar Fir'aun, aku bejalan bagambat membuka lawang ha, kalau pina aku pinandu. Mbah dibuka lawang, tatap kada pinandu. Ujar iblis, pinandu kada? Kada, jar. Nah, berarti ikam nih kada sabujurannya Tuhan, mengaku-ngaku aja berarti. Ujar apa? Ujar Fir'aun, siapa garang ikam nih bapadah pang? Aku iblis, Aun ai. Nah. Ayo ai, jar Fir'aun, mun nang kaya itu jangan banyak pandir, silahkan masuk. Nah, ayo, mangupinya barokoan kan, berdua. Itu kisah aja pang ya kalau lah. Wah, ngobrol berdua nih, ngobrol berdua. Asik-asik dihantam pulang oleh iblis. Fir'aun, unda bailang nih kada apa-apa pang. Han baunda-unda jua nih, urang Kuin kira-kira lah. Ujar iblis, Fir'aun, aku bailang nih ada nah handak kutakunakan lawan ikam. Napa tadi? Ikam tahulah orang nang paling jahat daripada ikam, Fir'aun ai. Nah, dihantamnya pulang. Anu Fir'aun, ikam tahulah hamba Allah, manusia, penduduk bumi nang bediam di bumi itu nah, nang jahat daripada ikam. Inya bediam di bumi tapi jahat pada ikam, Fir'aun ai. Ikam tahulah? Ujar Fir'aun, aku kada tahu. Nah, jar iblis, ikam nih kada tahu tarus. Maka aku mengaku Tuhan. Anu, jar Fir'aun, jangan tapi manyudutakan aku banar pang, kita nih 11 12 dua. Nah, iblis tuh kan koyo jua ya kada? Sombong jua. Jadi ujar Fir'aun nih, ayo kisahakan aja gin. Kada usah nang apa, aku kada tahu masalah nang kaya itu tuh. Nah, ujar iblis, Fir'aun, orang nang paling jahat daripada ikam nih di muka bumi yaitu al-hasidu, orang nang hidupnya itu dengki kepada sesama. Nah, jadi bilanya kita nih dengki lawan orang, berarti jahat pada Fir'aun. Hati-hati. Kalau pina kada nahap ini kena, kalau diilangi iblis kena. Jadi dipaham-pahami ya ini nah. Jangan dengki. Bilanya masih aja dengki nah, kalau pina pukul 2, pukul 3 dikatok iblis kena lawang, assalamualaikum. Ujar iblis, kada maasi kah nyawa jar di masjid itu. Masih aja dengki lagi. Mudahan Allah berasihakan hati kita. Nah, jangan dengki. Itu aja kuncinya tadi. Bilanya melihat orang nikmat, senang, bahagia, kita hancap-hancap hati tu himung, muntung baalhamdulillah, tu bukah tu iblis tu. Nah, jadi langit kalima gugur pulang karena ada dengki. Jika orang yang beramal itu bersifat hasad, dengki, amalnya tidak naik melalui langit nang kalima, kada kawa, gugur. Dan di langit yang keenam ditunggu oleh malaikat rahmat. Nah, ini langit keenam. Bercahaya amal orang ini naik. Lebih terang daripada sinar matahari, cahayanya luar biasa. Daripada amal apa? Amal sembahyang, amal puasa, amal zakat, amal sodakoh, amal haji, amal jihad. Macam-macam orang ini amalnya. Langit keenam langsung dicegat oleh penunggu, ya kah? Langit nang keenam. Stop, ujarinya. Nah, kembalikan olehmu amal ini kepada orang nang ampunnya amal. Tawakakan kamu hanya, ujar malaikat nang penunggu langit nang keenam, yaitu malaikat rahmat ngarannya. Malaikat kasih sayang. Jika orang yang beramal itu tidak bersifat rahmat, kada bersifat kasih sayang, dan tidak kasih sayang dengan makhluk Allah yang ada di dunia ini, amalnya tidak boleh naik melaluinya. Nah, ini menyambati orang kada, bemegah-megah kada, sombong kada, ujub kada, kemudian apalagi dengki kada. Oh, sakalinya orangnya ini kada pengasih sayang lawan hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katuju jolim lawan hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini hati-hati kita. Jadi kita ini jangan jolim lawan hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa jolim nang paling besar? Yaitu sangka jahat lawan hamba-hamba Allah. Nah, hati-hati kita. Kasih sayang di dalam hati kita. Dan di langit yang ketujuh ditunggu oleh malaikat sum'ah. Nah, ini malaikat sum'ah. Jika orang yang beramal itu tidak karena Allah, nah, kada ikhlas, iya ria ngarannya. Tidak dapat lalu ke atasnya. Nah, jadi hati-hati kita. Jadi kita jangan sum'ah, jangan ria dalam hati. Bilanya baamal nih kita hendak minta lihat lawan Tuhan haja. Hendak minta panilaian Tuhan haja. Jangan hendak minta panilaian manusia, jangan maharap pujian manusia, karena itu adalah jalan-jalan nang menyesatakan, nang mahancurakan amal ibadah kita kena. Kada kawa naik kita, amal kita itu di langit nang ketujuh. Sum'ah ini mengesahakan kebaikan kita lawan orang, nang orang tu asalnya kada tahu, lalu kita kesahakan. Nah, itu. Nang jadinya orang jadi tahu. Nah, itu sum'ah ngarannya. Demikianlah pada tiap-tiap langit itu penunggunya yang diperintah memeriksa tiap-tiap amal manusia yang dibawa oleh malaikat hafazah nang memelihara amal untuk disampaikan ke hadrah Tuhan. Jika yang beramal itu masih ada sifat-sifat kerusakan batin, maka amalnya itu ditahan dan disuruhnya mengembalikan kepada yang punya amal, yaitu menandaakan amal itu tidak diterima Tuhan, meskipun rukun dan syaratnya telah disempurnakan, dikerjakan menurut dalam hukum fikih. Contoh misalnya sembahyang malam. Noh, langkap syaratnya, rukunnya langkap, umpama baibadah, sembahyang, baca Quran, bajikir, apa macam. Nah, langkap syarat dan rukunnya sudah sempurna, tapi hatinya, nah, hatinya, hatinya ini nah, marasa napa? Marasa inya haja di karuing ni nang bangun malam baibadah. Nang lainnya ni mangaruh berataan, sudah kada bertahan lagi sudah. Nah, itu mengaku-ngaku ngarannya. Padahal sorang bangun bakamih banar aja jua. Nah, itu hati-hati itu, itu ujub ngarannya tuh. Itu ujub tuh. Nah, ujub tuh hati-hati tuh. Kenanya iblisnya kada baranai. Haratan kita Allahu Akbar, ujar iblis. Anu ikam ni dasar rajin. Walau dalam keadaan ikam ni mangantuk kuap, kuap kaya ini rajin ikam, ikam ni dasar putan kaya mawali jua. Jar iblis. Ya, iblis ni inya tugasnya memuji kalo. Iblis tu inya memuji seakan-akan itu benar untuk kita. Dengan hawa, di hawa, di hati ini jadi dimasukinya. Bilanya kita takurihing, ya saku aku ni wali jar. Itu hancur kita, hancur. Nah, oleh karena itu kita ni babisa-bisa bapaham-paham mangarti ini iblis kah, lain kah. Jadi itu jar Imam Ghazali dan hadis Nabi memadahakan bilanya ada hawa itu di dalam hati kita, bisikan-bisikan itu memuji, menyanjung lawan kita, dan bahkan itu kada sebenarnya untuk kita, itu iblis. Kita misalnya pemurah baikan dipujinya, situ ja dasar pemurah banar situ ne. Dasar baikan banar situ ne. Kada ada di Keruing lain pada situ. Takurihing, takurihing sarongan. Himung hati nih, tu ujub tu hati-hati. An babahaya, itu iblis tu menggoda kita. Nah, setelah Nabi kita berkata demikian, jadi habis dikisahkan Nabi tadi, mulai awal sampai akhir tadi, maka Sayyidina Muaz menangislah dengan tersedu-sedu, bukaan syadidan, menangis banar Muaz. Nah, di hadapan Nabi ni manangis banar Muaz bin Jabal, kasihan, mbah mendangar kisah ni tadi. Kemudian katanya kepada Nabi, kemudian Muaz bin Jabal ini baucap lawan Nabi, "Ya Rasulullah, engkau ini Rasulullah, pian ini Nabi, nyaman ai pian. Tentunya pian ni terpelihara dari segala dosa dan kesalahan. Dan aku ini," jar Muaz, "ulun ni nah manusia biasa haja, tentu tidak suci daripada sifat-sifat kerusakan-kerusakan batin." Nah, ini jadi jar Muaz, "Mun ulun ni urang biasa ya Rasulullah, banyak banar sifat-sifat nang karusakan batin ulun nih. Ulun ni ujub, ulun ni sombong, ulun ni sum'ah, ulun ni macam-macam sifat nang kada baik di dalam hati. Bagaimana ulun untuk melapasakannya ya Rasulullah? Nang kaya apa supaya ulun ni nah terlepas daripada itu, supaya ulun ni selamat?" Jawab Nabi kita, "Wahai Muaz, ikutilah aku." Nah, disuruh maumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakinlah engkau, wahai Muaz, pada hatimu. Sekalipun sedikit amalmu, nah ini perlu kita penting nih. Sekalipun sedikit amalmu, jar Nabi lawan Muaz, peliharalah lidahmu daripada mengupat, menggibah orang. Nah, amal sudah sedikit, ya kalau lah amal bewiridnya sedikit, palingan 100 istighfar. Ada nang kada lalu menyambati urang labih. Betasbih ni nyambati urang lah 100 sehari. Umpamanya betasbihnya kada sampai 100. Nah, ini jar Nabi nih. Jadi walaupun amalmu sedikit, jar Muaz, nah jaga ya kah, jangan menggibah, jangan mengupat orang. Tanggungilah, ya kah? Tanggungilah dosamu sendiri. Artinya pikirakan dosa ikam sorongan. Jangan maharungi orang. Janganlah engkau tanggungkan kepada orang lain. Janganlah engkau memuji dirimu karena dicela orang. Nah, ini. Jadi kita ini jangan memuji lawan diri kita. Janganlah engkau mengangkat dirimu sombong karena direndahkan orang. Kada handak dihinakan orang, artinya bersifat tawadu tu kada handak. Nah, nang iyanya tu apa? Handak sombong haja. Janganlah engkau mengangkat dirimu karena direndahkan orang. Janganlah engkau menuntut dunia dalam beramal akhirat. Nah, kada ikhlas. Janganlah engkau ria, Janganlah engkau sombong, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal. Sekalian apa yang tersebut itu mudah saja apabila dimudahkan Allah, ujar Nabi. Untuk itu mampadalah, cukuplah engkau wahai Muaz, supaya mengasihi manusia seperti engkau mengasihi dirimu. Tentu engkau selamat daripada segala bahaya yang tersebut itu. Insya Allah, jar Nabi, amal-amal ikam salamat haja, Muaz ai. Nah, amunnya kada, ikam maamalakan ini ikam kada salamat kena. Kemudian kata Khalid bin Ma'dan, tidak aku melihat akan seseorang yang lebih banyak membaca Quran selain daripada Muaz bin Jabal. Nah, jadi Khalid bin Ma'dan baucap, aku, jar Khalid bin Ma'dan, selama aku hidup bakawan lawan Muaz bin Jabal, aku kadada melihat seseorang nang lebih banyak membaca Quran selain daripada Muaz bin Jabal. Karena apa? Karena dia mengingat dan mengamalkan hadis yang maha dahsyat itu yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, dan sangat menakutkan hati tiap-tiap orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian. Nah, ini daripada inya menjaga lidahnya Muaz bin Jabal nih, banyaknya membaca Quran. Nah, sehingga terpelihara lidahnya daripada menggibah, akan menyambati orang lain, dan sifat-sifat nang lain itu dihilangkan jua oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah awalan wa akhiran. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, mulai awal sampai akhir kitab ini dibaca. Mudah-mudahan bergunalah risalah yang sekecil ini untuk diri saya, jar pengarang, dan bagi kaum muslimin yang ingin mempelajari dan mengamalkannya. Mudah-mudahan kita seberataan dapat berkah dan madad ilmu manfaat daripada kitab yang kita baca ini. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, beberkat dunia akhirat. Mudahan kita seberataan mati dalam keadaan iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ya Allah, ya Allah, Allah, ya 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 Allah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala kulli sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Walidina wa auladina wa jami'i syekhina wal ikhwana wal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minal awliya wa syuhada wa salihin, khususan ila musannif hadzal kitab al-alim al-arif billah al-Haji Muhammad Sarni bin Haji Muhammad Zilmani bin Haji Muhammad Siddiq. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wat taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna minal ladzina lahum husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dzis syafa'ah wa ala alihi dzawis siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummiyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.